Assalamualaikum. Berjumpa kembali dengan channel Dendang Alam yang selalu mempersembahkan lagu-lagu Minang terbaik untuk Anda semuanya. Dalam video ini, saya suguhkan pemandangan indah di sepanjang perjalanan saya ke objek wisata dataran tinggi Dieng yang eksotik. Selamat menyaksikan dan selamat menikmati, semoga hari Anda menyenangkan selalu.
Denai rindu tapi diam, tak pandai mengucap kata. Namun hanya di hati menjadi rahasia nentu. Setiap malam denai tanya, kalangi jo bintang Jawa, apa ang rindu juga denai, atau denai nan salah berharap. Rindu nan tabasuaro makan hati denai perlahan. Cinta nan indah bersampaian, tumbuh jadi pilu nan dalam. Denai senyum di muka orang, padahal hati manisan. Melukai ko indah tampak, tapi sakitnya basara. Biarlah rindu ikut tinggal menjadi bagian hidup denai. Denai batanya ke takdir, mengapa kita indah bersatu, padahal rasa sudah dalam, tapi jalan indah basuh. Mungkin kita hanya singgah dalam cerita masing-masing, bukan untuk saling memiliki, tapi saling mengajarkan.
bansai nanti dong nan kamanyila biarlah jauh dagang karanta bansai nanti dong nan kamanyila apa kadayo dekna kodo sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom olyang dilamun de ombak kadang de ombak gadang saulah air mandikan diri baitu widui nandan jalan walau dirantau tak gadai diri kampung nan indah di jalan lain biarlah karam bidua di tangan padonyo lapu di tapian nyawa di badan kok nyobaralah usaro usah babatu kadayo dekna kodo sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom olyang dilamun de ombak gadang de ombak gadang
junjung Allah Batanjung udah bilo datang mengingat. Indah kalari gunung di Kajah, Lamu Lambeka sampai jua. Ayah junjung Allah Batanjung udah bilo datang mengingat. Indah kalari
bala tiada. Ba itu umur lamo tak pakai, candui dui bakalang bangkai. Ibu bana hatinya denai, candu
semakin larut. Menerima kabar nan urang sampaikan, mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri, untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Dehi dui den bansai di parantauan, dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam, bukannya memberi malah denai dihino. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri, untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna. Di rantau subaran denai menangi mengatai diri, untung nan burak pinto lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan. Ampunkan salah anak nan tak berguna.
Watanam padi